ngintip sanggar main huru-huru. Jolo sinukun marga asa binoto partuturan. Yang goguarhu amos banjar nahor. Deina pangitubu ima guru purba. Tolu mahami tubuni natua-tuai. Hami masyakangan dua mangkiku. Tolu sahami bawa. Kalau bapakku ima sibolis. Di boto kamu do sibolis. What? Ima si botol listrik. Bottom. Boleh nangku dan kue membaikku. Kue donat, kue bolu, sudah kue dikuasai. Mau lesek listrikmu, neng membuat kue kamu, on mau obatnya. Opung boruku sian bapakku, ima boru lumangkau. Jala walu halak ma bapakku, marhaan gi. Jala si nomor 2 ma bapakku, sada ma bapak tuaku, 5 ma bapak udaku, 2 ma namboruku. Opung boru sian inokku, 5 boru si marmata. Tolu halak ma inokku, marhaan gi. Siakangan ma inokku, 2 ma nang udaku. Kalau bapakku, hutana di dorong sanggul. Di persingguran, di boto kamu do, kau dapat dialang di hutani bapakku. Nah, tabon. Kalau di hutani bapakku, mau lemangan, dan pakai piring, pakai talam. Roh Allah mengubah hidupku. Jadi huiwat masaritani amokku, taringot tu hutana di dolok sanggu, terkenal do hutani amokku, kuborang akka pemain trompet. Tot, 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 tot. Dalam hampir sudah par mingguan diiringi musik trompet. Dungi jago-jago mau para hutanai, marsuan-suan. Alania hamai, ala rona ujui, pembarita nauli, rotu hutani, amokku. Ima di tahun 1870, tolu Roma Hein Johansson Dohot si Morris dibangun pembarita nauli ima sekolah baru diajari ma marsuan-suan dohot ma musik trompet dalam menyebar ma akristenon jala torok ma halak mananda Kristus na membain maju jolo jago akka halak batak di hutani bapakku alandi pembarita nauli marhite Uriana HKBP buktina 10,8% ma halak batak nau sarjana jala suku paling tertinggi sarjana di negara jala ima parbueni barita nauli na disuan di hutani bapakku na membain di pambarui debata ngolu sahalak nau porsea di ibana Autongdo nain di paim baru debata mulukku sian dia sian marsi hohot au tu debata marhite Kuriana HKBP jala boy ingat akka partuturan alam masa do nuai bodo amat taringot tu partuturan alasada pasu-pasu doi na di lehon debata tu halak batak ima saritaku ingot gereja ingot huta jalata paim baru mangoluta di bagasan debata au amos banjarnaor sada sian walu halak anak sekolah minggu HKBP Gunung Putri Resort Paulus Depok horas horas horas.